Лондонда 27 қатлы мескен ев яна. Сікенлеріні тахлие еттілер. Зарар көргенлер бар. Инсанлар қорқып, туташқан евнің пенджерелерінден атла еді. Дейші атлар. Полицияның айтқаны кибы бинаның тушмесі мүмкін. Янғын себеплері белі дегіл. Амма шымделік ұлған мәліматқа көре, бинаның туп қатларындан бірінде патла вьюз берді. Атешны бұтунге же девамында 200 янғы же ве 40 тәртибат сөндіреді. Амма сабаға атеш тұнмады. Сәкенлеріні христиан меркезлеріне тахлие еттілер. Тибиет адамлары Лондонның 5 хастаханесіне кетірілген 30 яраланған инсан аққында хабер етті.